Tam sim no niam tais tuaj txog tid na, peb yuav kom niam tais tau faus peb tus tub na tam sim no na. Peb yeej paub tias peb yuav dhau cai me ntsis rau niam tais lawm, tab sis mas tam sim no peb tug neeg tuag mob peb siab ces peb yuav ua kom peb lub siab nqig thiab peb yuav hem niam tais me ntsis xwb na. Peb yeej paub tias peb tus tub tuag ces peb ntaus niam tais ib ob teg niam tais yeej tsis tuag na yom. Qhov no ces peb yuav hem niam tais me ntsis na, peb npau taws thiab peb tus tub tuag mob peb siab ces peb yuav hem niam tais me ntsis na. Txawm tias nej cov neeg vam meej nej saib peb yuav tsis raug kev raug cai los thov zam txim thiab na yom. Qhov no yog peb tus neeg mob peb siab ces peb yuav qhia cai me ntsis rau niam tais xwb na, es thov nej zam txim rau peb thiab na. Tais mas lub ntsej muag no, saib tseeb tseeb os, saib tseeb tseeb tus no na. Koj tus txiv neej yog koj them rau poj niam koj, koj muab lub saib lub ntsws zoo li ko. Nws twb muab peev xwm peb tus tub tua, ntaus tua tua tua, peb ntaus ib teg ntaus tsis tau tej. Koj ib tug ntuj neeg ntseeg tswv, neeg ntseeg tswv koj. Ntseeg tswv lub siab dub li ko. Peb tus kwv mus maj teb no. Peb neeg tuag muaj peb siab na. Tsis pub peb hais tau li cas? Tsam los peb tus tuag no hais tau qhov twg los? Peb coj koj tus ntxhais mus tsev xwb mas koj tias peb tuag peb tsis na. Yog koj twb tuag lawm, koj twb tsis them peb nyob txog lub zib tseeb nim no na. Peb ib hnub mas ntshai koj twb muab peb coj mus kaw. Tsam peb ib tug tuag koj twb tsis pub kua muag, koj tus vauv koj ntawd na. Neb ob niam tub mas luag ntxhi tseeb no na. Saib tus niam tais no tus no. Tsis no yuav nrov tshaj plaws ces yuav tus tuag na. Koj yog ib tug, peb ib tug Hmoob npuas as. Phem tshaj tsov thiab. Koj sawv ua lus li. Koj ces sawv, tau qhov tes yeej tsis ua cas ces nws kom txhob peb tus tub tua kiag lawm. Tso koj phab. Koj ib tug poj niam zoo li koj xwb koj lub siab tawv luaj li os. Khawb qhov twg no khawb. Kuv tus kwv muaj peev xwm tuaj pab koj ua. Thaum ib yam nej ua hauv pem, hauv zoo zoo. Koj tus ntxhais tus yam nej kho, koj tus tos koj tsis kho peb, tsis paub twb yog koj nkaus koj tua li koj tsis tua koj lub tua tuag lawm. Tus niam tais no siab tsis zoo lawm, peb tus tua tuag lawm nyob no lawm. Koj tus tuag nkaus tas mas ntshe lub qab ntawd peb twb mas kaw os. Nej niam tub tsis ntsib ib tug kau li os tam sim no. Khawb ib hlaus ces yog koj luag, khawb peb hlaus ces peb tsis laus luag. Ib tug neeg ntseeg tswv no mus tua neeg li koj no los? Tsis yog koj tus ntxhais nkaus tas. Koj pom xeeb yog peb ib tsoom ua muam koj lub siab dub luaj na. Koj lub siab dub tshaj plaws lub ntiaj teb no tsis pom ib tug siab dub yog koj na. Koj pom lub hais tom hauv, mus nce tswv zos hais na. Koj twb tsis paub koj qha, koj paub tas koj tus ntxhais ua koj tsis qha. Koj twb tom niam tais kawg, kuv tus kwv li tuaj hlub koj. Peb tus tub zoo tshaj plaws nquag tshaj plaws tuaj no koj luaj tag ob peb daim teb na. Hlawv kub thiab lub ntiab na koj siab dub li. Ua koom koj tsis muab tua tuag. Neb ob niam tub muab peb ntxhua dag tsaig peb nce toj nqes taug txog lub xeej ceeb no, ntshav muab koom tau hnub mus hnub tag no na. Tsis xav thiab. Koj tswj ceev mas koj tswj tus koj mas ntawd. Pem koj peb ib tsev xeem Hmoob mus mos koj muab peb ib tug ntaus tuag. Yog twb yam koj nkaus mas nab nab twb tus tod mas koj tsis hais ciaj ne, koj tsis tshua khaub ntawd. Ncauj ntsuv koj los lug ko. Cov kwv tij txwv txawm nyob ib tug caj tuag luag tseem ua plaub, ua cas ib tug caj tuag ua cas tsis muaj tus pom? Peb yuav tso koj khoob khoob ko no los? Qhov hauv tso. Koj khawb los qhov hauv tso. Lawv mam pab koj qhov av xwb, ho yog koj khawb tso. Tso nws ua xwb, nws twb muaj peev xwm faus tau pem teb. Tso nws ua xwb. Twb muaj peev xwm faus los tau, cas faus tsis tau no. Ho yog mej pab niam tais mas lim zag mas niam tais ua rau mej faus xwb. Koj saib koj cov kwv tij, nej koj cov kwv tij, koj lub ntsej muag koj muab coj tso twg? Ob tug tuag mas nkaus xwb, ob tug yog cas tsis muab khaws. Yog yog no cas muab khaws ua dab tsi? Yog ob tug tsis tuag ces ob tug qhia peb puas hnub ib los. Yog tsis khaws mas hais tias yog nws tuag nws tiag. Yog koj tsis tuag ces peb fiv ntuj fiv teb ces yeej peb tus nyuag yeej tsis tawm li los mas. Peb tus nyuag tsis txhum, peb tus nyuag hais li tawm ne, li hais li hais ko taw tawm ne. Peb tseem tsis pum tuab neeg no peb yeej yuav pum pob txha no los mas. Ua cas tshim no peb ho pum pob txha los tag? Peb twb hais tias dub peb hnub yog tsis tawm mas hnub thib ob tawm, hnub thib ob tsis tawm hnub thib peb tawm. No luag zej luag zog hais tias neeg tua npug nroj ntsuab no, zag no li no peb niam tub tua peb tus tub npug nroj ntsuab lawm. Zag no mas tua neeg npug nroj ntsuab yog mej tiag tiag li lawm. Koj tus vauv twb yog koj tsev xeem muas, cas koj tsis muaj lub siab dub koj niam tub na? Tom ntej mas no tej laug ib txwm cav zag no mas yog mej na. Tam sim no ob niam tub no ua qhia thoob plaws peb cov poj niam Hmoob nyob rau hauv ntiaj teb no na. Yog leej twg siab dub tua txiv ces yuav zoo li tus poj niam no na. Ua yim cuaj tom ntsuag tsis tau ces muab tej vauv ua tuag ces tso tej ntxhais ua ntsuag hab na. Peb cov neeg no hais tias peb tsis ruam, koj xav peb ruam, koj xav ces koj mag los. Paj Nyiag txwv, nej pab tub tuag lawm, koj tub ua ntsuag txom txom nyem tub txaus, koj tseem muab Paj Nyiag ua ntsuag hab. Nim no Paj Nyiag muab Paj Nyiag tub ua ntsuag hab. Ua ntsuag ib tes dhau ib tes xwb, mej tsis muaj hnub muaj li os. Tua npug nroj ntsuab ces no yog niam tais hab Paj Nyiag tus li mas. Khawb ncaj ncaj tus pas koj rau hauv, los rau tim no tus pas tim no na, tsis khawb khaus li ntag. Yog tas peb muab Paj Nyiag tua tuag koj puas tseg peb? Twb tsis hnub qab ntshai twb muab peb coj mus pauj, yog neeg ntse no na. Khawb no tus khawb no tus yog tus đứng đằng sau luôn mà. Nws nquag nws muaj peev xwm tua nws khawb. Nws nyiam khawb ib hnub los khawb li xwb. Nws twb peev xwm faus los tag tag faus tsis no. Txwv nej yawg luj li mej tej ko nws twb faus los los mas. Tsam no tshuav qhov nws nuav nws tseem faus tsis los. Tsis yog mej neeg mej tsis muaj sab. Cov tib neeg tseem tswv, hais tias tuab neeg tseem tswv yog ib tug sau ntoo zoo tag kawg no ces ua zoo li ko. Tab sis ho mus tua neeg na. Peb cov dab txwv nyoog peb tsis tau tua neeg npaum no. Peb cov no peb tsis Ntuj nyob saum pum, saib tsis saib dlawb saib zoo. Khawb thaum nej los tom saud lawm. No peb tus tej laus cov zug tas tseem tsis zug. Tsis tau, tsis tau thov. Tsis thov, tsis thov, thov. Koj thov, thov li koj mas koj qhia nyob hnub ib lawm. Koj txhum koj, koj txhum koj, koj tuag thov. Koj feem khawb. Tsis los kwv tij tsij nrug. Koj khawb, koj khawb tsis los. Ua plaub koj ntxub qhia li koj mas peb qhia lawm. Puab hais tias neeg ntseeg neeg saib dlawb saib zoo. Mej khawb mas kuv tua mej, mej tsis khawb kuv tsis tua. Cia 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 niam tais khawb. Koj twb muaj peev xwm los no, qhov no rov qab los tsis los. Cov kuv thiaj thaum nrog koj los cas? Nws thov, nws thov li twg thov. Koj mas tsis muaj txhum txhum, koj niag koj xwb, tsis yog puab nrug koj tua na, puab nrug koj tua mas kuv tso puab ntag. Puab tsis nrug koj tua, peb tsis nrug koj tua na. Paj Nyiag mej twm ua mej, mej twm tua mej xwb na. Mej ua mej, tso koj tus ntxhais neb mus tuaj tiv no peb saib na. Txom nyem koj twb tsis nrug luag muaj ne, tso peb tus tub los nrug koj nyob. Ua kom koj lub neej xwb luag no, ua li cas koj yuav mus phim luag, ua ntsuag ib tes dhau ib tes tsis txaus li lawm. Txwj nkaus tus pas rau tim xwb, koj tsis mus khawb dav los mas tsis yuav. Koj twb txom nyem tas, koj nyob cas koj tsis muab Koj tua li koj ces koj tsuas muaj kws tua li koj tias nej mus ntseeg Tswv nej siab dawb siab zoo nej tsis ua kev phem kev qias no ne. Peb tug tub plaub lawm puab hais tias ua cas ib paab ntseeg cas siab dawb siab zoo ua cas peb tug tub plaub ua cas tseem tsis qhia. Yog neeg ntseeg siab dawb siab zoo tes neeg ntseeg tub yeej tsis tso koj li os. Cov neeg ntseeg tsis noj ntshav nyoog ib yam koj. Tsam hais tias dlaab noj nyoog tab peb tseem noj, peb tseem noj ntshav nyoog, mej tub tsis noj ntshav nyoog, cas koj muab peb tug tub noj nyoog no? Nej ua nej cov kwv tij twb tsis paub li. Yus ua tau yus faim ua los. Peb tsis tau pum tes, peb muab mej hais tas peb tus tub tuag ib tsam tej hnub peb tus tub lug. Tsis yog, qhov no tsis yog peb ruam thiab, peb tsis tau hauv paus ntawm nej, peb tsis tau ua xwb os. Peb tau hauv paus ntawm nej, no mas peb ua los. Yeej tsis paub, peb yeej paub pes tsawg, tab sis peb yuav tos kom tshwm peb tus tub ntsej muag xwb. Peb tuaj twg peb tsis hais ib lus, peb hais zoo koj mas koj luag ntxhi koj li, tab sis koj peb tus tub, yog peb tus tub txhum peb tus tub twm noj ces nws yeej tsis tawm peb tus li os. Yog heev ntag npaum li ko, kwv tij yuav neeg tso plab yus khawb ces yus khawb thiab los yus yim los muaj yus khawb los. Yog niam tais tuaj niam tais faus tsis tau niam tais hu nej mus rau faus puas yog? Ib hnub kuv ib hnub peb tsis pub leej twg pab faus kiag na. Peb kom nws los xwb, peb tsis tau muab nws tua li, nws tua peb tus tub na. Sab nyoog xyaa xwb. Koj yog peb tsev xeem muab ncu tawm koj xwb los mas. Yog mob sab ntshe ib tsev xeem muab, yog mob sab ces mob los mas. Tsis mob ces koj tus ntxhais ua tsev koj nyiam tua los los li os. Koj tus txiv koj tua tuag cas tus tij laug koj tsis ua. Koj tus txiv koj muab peev xwm tua tuag, koj tus vauv koj tua los tuag. Hais rau cov Hmoob ntiaj teb no tias tseem rov qab mus yuav tus ntxhais thiab mas yuav rau tus niam tais no tua dua lawm thiab ob na. Yog has tas koj faus tsis los mas peb muab qauv mus, koj cia qab mus tom koj tsev xwb. Koj khawb tsis los qhov no faus tsis los qhov no, yeej khawb rau faus kiag tom koj tsev. Khawb kiag faus kiag rau koj hauv tag nrug koj nyob tag. Koj tus muab ua tuag lawm mas. Yog koj ua tuag muab koj tua qab, khawb kiag tau ces muab koj ntxeev kiag hauv qab tiag qab nees. Txaus lub ib tseeb li koj es cas tsis hiam li. Koj tsis npaum peb tus tsev, Vajtswv txoj lus qhia kom los tua tib neeg no no los? Koj yuav ua kom nej cov Vajtswv ua lub qab ntuj no puas koob puas npe nrog koj no los? Tos peb tsis hais koj qhuas qhuas tas peb tus me nyuam hais hauv paus tsis muaj ntsws peb cia rov qab peb ua li mas koj tus ntxhais qhia qhov ntawd mas koj tias ntshe peb hais plaub meej lawm mas koj cia li sawv tsees mus tsev na. Peb tos peb tus tub tawm ntsej muag peb ua xwb. Ho peb tsis xws li koj, tsuav tsis pum ces hu koom av tuaj, peb tsis xws li ntawd na. Peb tseem yuav koj cov hauv paus lus rau peb mam li mus npov koom av, tsis tau tias peb ruam ruam li peb tsis npov lawm. Ces koj sib zuv yam koj khawb faus tod, koj tsis muaj tshaj li. Khawb dlav yam, tsis yog khawb ko yam. Koj twb yog tsev xeem muas, koj saib koj niam koj txiv puab hlo li cas li koj hlo li lawv nraim li koj niam koj txiv puab hlo. Khawb zoo ntsis yam. Khawb tub khawb ceev mas ntsis, tsis muaj tis muaj sij hawm nyob tos koj muab neeg tua koj muab faus npug roj tag koj rov qab los. Ua lawm ua li cuag tsev tuag koj. Dlav rau tej kwv tej tij, tej txiv yim txiv ntxawm poob rag poob num mas kiag kiag tuag. Mov twb tsis los noj mas koj noj mov luag hiv hiv tom tsev xwb. Khawb tsis lub no mas, khawb los mas muab koj faus ua ntej. Koj khawb dav zog na, tseem tshuav cov txiag ntawd hab, koj khawb tsis los mas koj pw hauv thiab hum koj tsis hum tso. Khawb tas yog sim koj yuav hum los no ces tej thaum hum peb tus tub los tam sim no tshuav txha xwb na. Nyiaj tsis qha, Paj Nyiag tsis qha no, tsis yog Paj Nyiag tsis qha, yog koj tsis kheev Paj Nyiag qha xwb. Muaj hauv paus lawm xwb. Muaj hauv paus muaj ntsws huv si, koj tsis kheev Paj Nyiag qha lawm xwb. Tso koj thoob plaws ntiaj teb no rau peb cov poj niam sawv daws saib ua kev kawm. Tua neeg faus npau ntsuab ces lawv coj yus los no na. Yus mus khawb yus qhov ntxa los na. Tua neeg npau noj ntsuab mas peb tsuas hnov cov laus ib txwm ceev xwb, peb tsis tau pum, zaum no mas pum koj na. Kuv xav tias ntshe lam hais xwb, yog tsis muaj ib tug neeg siab dub npaum li ntawd yog hnub no mas yog koj tiag tiag na. Neb niam tub ko na. Peb saib koj lub ntsej muag, yog peb cov noob muag peb hais los tsis hais. Peb tsis zoo li koj es, tsuav yog tsis yog koj xyaa no ces nyam tua ib yam tua dliv tua npua tua lo ne. Koj tus koj ntsub tawm no ces twb paub mob koj siab thiab ne. Yog peb lam muab nyias tua tuag nrho saib mob koj siab tsis mob. Koj twb tsis tau tuaj npov peb no, koj twb npov kuv av tuaj tuaj lab vog tim tsev os. Thaum peb tus tub yog koj tus ntxhais los no koj tseem, koj no koj muab yuam yuav no nkawd mus noj tshuaj nkawd yuav tuag, koj tseem tias yog peb tsis tuaj ua tshoob koj tseem npov koj av tuaj ntes peb nram tsev no na, koj paub lo lus no tau. Koj ntse ib yam koj tab koj yuav ntse tsis dlhau. Koj yuav ntse ntse txug hnub tsis kawg hnub koj laus. Koj tseem ntse tshaj peb cov txiv neej yawg nyob ntawm nuav na. Tus koj mas koj tseem khawb log, koj mas hnub qab nrho tsis muaj tus khawb log koj li. Koj tseem dev muab koj cab ua sab ua sua yam peb tus tub no xwb los hais kiag rau koj lawm. Li hnub koj xya tsis muaj tus, koj xya muaj ib tug xwb twb tsis hlub koj ces. Koj tus ua ntsuag ces li hnub ces koj tuag ces yim los hais npaum nkaus kws dliv hais peb tus tub no xwb mog. Peb tseem hais, peb muaj kwv muaj tij coob na, nws txawm tuag los tseem tshuav peb kwv tij na. Koj tus ko mas koj tuag mas dev muab koj luag. Koj txawj ua zoo koj hlub peb tus tub ntshai li hnub hais tias koj txaus moo txaus tas tej koj tuag ntshai peb tseem sawv tuaj hais koj hmoov na. Ua cas koj mus ua li ko? Khaws li thaum koj mus, khaws li thaum koj mus, thaum faus peb tus tub muaj 50 60 hov lawm. Khaws li thaum koj khawb pem hav zoov ne. Thaum khawb ceev ceev li thaum koj ntshai ntshai neeg tuaj pum koj tsheej hlau ua nav hlau pluj plag ne. Thaum ntawd koj muaj zog kawg li lauj. Koj kheev lam qha ntxuv ntxuv li hnub ib hais tias yog ob tug noj ob tug tuag ob tug ces peb twb tsis yuav tag koj ua tuaj txug peb mam li ua peb xwb os. Peb yog neeg zoo peb tsis tuaj noog qhov ncaj qhov nceeg no. Ab meb muaj peev xwm zais peb los muaj 18 hnub nuav li. Peb tug tub tsis txhum peb tug tub dliv li muab hais tawm mas puab li pum mas. Hais tias mus los tsev lawm ntees ob mus maj teb rau maj teb tuaj. Meb muab mus rau maj teb daim ntawv tas ces meb sau xwb mas meb muab ua mus rau maj teb xwb mas. Tsis tshaj plaws sau tau ib daim ntawv tseg tias peb tus tub mus maj teb, mus maj teb lawm no, mus 20 xyoo los tsis los ces mus tag ib tiam neej tsis los no. Yog qhov meb hais tias peb tus tub maj teb no tab tsis ntev no tej thaum meb yuav mus maj teb los peb tus tub mas mus tsis los maj teb tab tej thaum meb yuav mus maj teb los. Ob tug sau ob tug xwb mas xab cov tswv ntawv zoo nkauj tag kawg mas. Cov tswv ntawv yeej tsis yog xab li os. Cov ho ntshe twb tsis Paj Nyiag sau, ntshe niam tais sau. Niam tais ntseeg tswv ntshe niam tais paub ntawv niam tais sau xwb. Cov kwv tij tam no twb tsis ntseeg npaum niam tais os. Peb sawv daws tseem tsum dag siab. Tab sis ua mas ua li, ua mas ua li tab sis tus txwj thaum niam tais ib hnub twg puab ua niam tais ua qaug ntaij puab ib tug ces thaum puab yuav muab niam tais tas ntees os. Koj cov kwv cov tij leej twg twb swb koj, koj yog tus yeej xwb os. Leej twg twb yaim koj pim xwb. Tag peb pab neeg no tsis li puab hais tsis ntse ib yam koj li. Muab dag nce toj nqes taug txog lub yeej tsev no peb tus kwv lwj tas li ha. Tau 18 hnub hnub no nkaus na. Ploj hnub 24 lub 2 hlis ces txog rau hnub no ces tau 18 hnub no, kuv suav ntsoov tau 18 hnub no nkaus. Yog tsis yog koj ua tuag ces tag kis peb tuaj muaj neeg pum ces koj yuav los tuaj txug ces koj yuav los quaj nplawv npluav paab koj luaj tag npaum nuav teb. Luaj tag npaum li no rau koj, ua los tsis ib tug zoo los rau koj. Luaj tag ob tag peb plag teb ntuv tag tej tsheej thab hav zoov hov ntawd. Ntshai koj quaj lawm os. Yog peb tus lam noj tshuaj tuag mas ntshai koj quaj lawm tas ntej ne vauv vauv, yog koj tuag leej twg paab kuv no. Ua cas koj mus zoo li ko? Has tsis has los yog koj los tuag xwb mas. Ob tug tsis tsim txiaj ob tug noj tshuaj, koj twb qhia tseem nrog zais cov lub tsib no. Zoo ua koj kuv tsis yog tus twb Khawb cev cev li, khawb sab nrad mas tsis dlav, yuav tso txag. Khawb dlav ntsis yuav tso txag. Koj tsis los muab koj faus kiag koj lub qhov, muab koj xuas kiag koj mam mus ua twj thais koj thiab. Peb mus ua twj txeem 23 xyoo los peb tsis tau tuag. Qhov koj peb muab koj faus peb mam ua twj thais koj. Khawb zoo me ntsis tsis hum cov txiag. Koj ua peb tus tub tuag tab sis peb muab koj faus thais peb tus tub peb mam mus ua twj thais koj tub los. Khawb li nej khawb tod ne. Khawb yam thaum koj khawb ntej na, thaum koj muab tau tuag koj npus nrog koj khawb na. Khawb li hnub koj khawb tom hav tauj na. Nej cov ko pheej nej twb tsis kam ua ntawd nej tseem pab thiab mas yog nej tua peb tus tub hauv xwb. Ua daim ntawv đầu tiên mej tsis kam ua ntawv na. Tsam no yog mej leej twg lam mus zaub nam tais mas yog mej nrog nam tais ib tsab no yog nej nrog niam tais tua nkaus ntag na. Nej cov ntawv nej kheev lam kam rau peb, peb tus tub tawm ntej no thiab os. Koj pe cov kwv tij ib pem mas cov kwv tij li nrog koj khawb, peb mas tsis tas yuav pe lawm. Koj fais pe na, ib tug koj pe ib pem na. Xav kom tus twg nrog koj khawb mas ib tug koj fais pe ib pem na. Koj pe leej twg mas pe ib tug mas pe ib pem. Pe zoo ces. Mus pe leej ib pem los no nws khawb qhov ntxa no na. Kuv niam tais no tam sim no nws thov ntees na. Pe ib leeg ib pem los li no nws faus na. Tsum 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 tsum. Koj los koj yuav los los. Hais nrov nrov thaum koj peb tuaj koj ntev peb mas hais hum yog yog li. Koj pab hnub mos koj thov tus twg koj pe hais nrov nrov, suav nrov nrov. Koj xav tas xav koj yuav dhau los koj mus tij ua pem koj tau koj mus pe. Pe. Hais nrov nrov. Koj thov tus twg thov. Tus niam tais no saib tsis zoo. Pe, pe yog yog li. Siab tsis zoo mas pe ib tug zuj zus no lawv mus nrog khawb. Ib tug tuab neeg tuag leej twg tsis paub mob siab, koj li koj kuj mob siab os. Hais yog yog li. Hais nrov me ntsis, hais tsis muaj nplais. Hais nrov nrov peb tsis hnov li. Hais nrov nrov tus koj qhia tus ntaus peb tus tub tuag rau peb xwb tam sim no. Pe mas. Koj ceev mas tsis mus khawb li. Yuam kev koj muab tau tuag koj los tij, tus tij tuag na, nej tsis hais tias yuam kev na. Nej cov ua hauj lwm ua ncaj ncaj nraim. Nej cov ua hauj lwm nej ua ncaj xwb na, tshav peb tuag neeg mob peb siab. Peb tuag neeg nej tsis pub peb ntaus tau ib teg kiag na. Yog mej los mej kuj hau tawm kuj hais tib yam na. Tuag peb ntaus ib teg nws tsis tuag. Peb lam ua nyiag tuag mej lam tseg peb os. ntaus, faus koj ntaus, koj tuav koj ntaus los lauj. Faus koj faus los. Tam sim no peb lawv ib leeg ib pe tias cov hluas no los pab khawb na. Nws khawb pem nws txawj khawb diam tab sis nyob ntawm no nws tsis paub khawb na. Puab khawb no ces mus yaum xwb. Yog peb tus tub, yog peb tus tub yog koj tsis tua tuag ces dliv tsis hais ko taw yeej tsis tawm li mas. Tab peb tus tub yeej tsis txhum peb tus tub, tsis tas dliv hais ko taw tawm li mas. Koj xya mas koj li txawj mob plab li mob koj siab. Muab xab qab tom nuav. Ho peb tus tub peb xya los tsis mob peb siab. Cab lawv nraim li koj tswm xab koj muab xab tuag yog nuav nraim npaum koj li nuav na. Koj tuag koj khwv koj txij ntshav rau koj, tau puab nrhav los koj lwj tag yog nuav na. Puag ta hnub no koj ciaj tsis ntev xwb mas. Cov tom ntej ces koj pw hauv qab nkaus mas. Hnub no koj poob tswm koj ntaus zuj zus koj ntaus tshau zuj zus ntaus zuj zus. Cov laus tom ntej ces koj yuav los tuaj sab hauv qab txias no. Ib tug tib neeg muaj mob tseem coj mus kho kom ciaj mas ua cas ib tug tib neeg ua nyoos li no. Hnub no tshua koj lam hais koj lus zoo, peb hais lus zoo rau koj xwb ne. Peb tseem tso fiab rau koj quaj koj nyiag mus ua neej koj noj 80 tom mas. Muab peb tus tub tua tuag mas. Tog no koj hais tias peb coj mus peb tsis yoom los quaj, koj yuav quaj los yog xav xav koj muab peb tus tub ua tuag lawm. Kuv tus zeb txaj no tas tias saum ntuj tua los neeg tam sim, zeb no tab tuaj tam sim. Ces koj tuab lus yog koj saib ib tug yog koj ntag. Yog ntuj dlav tsoom ntuj nqaim. Yog koj hab tsis yog peb saib yeej yog koj tuab leeg no. Ua plaub tsis ntshai plaub ntag lawm. Tua twb tsis ntshai kwv tij tuaj kwv tij na. Noj qab nws tsis lam dlav dlab lam dlav neeg tuaj tua tuaj lom. Peb tsis xeem muas hais tsis hais rau koj tus koj tsis. Saib puas nqaa choj tiag os. Choj hab. Ces khaub ncaws Hmoob dub nqa tuaj. Aub, twb muab tes taw noj tag twb tsis muaj tes muaj taw tsis muaj taub hau yuav cas hnav koj ces khaub ncaws Hmoob dub ntawm koj ne. Koj lub niag ces ris loj tej loj tua peb tus tub no twb tsis muaj ko taw. Peb tus tub moog li cas cas lim hnub niam tais moog li ntawd xwb mas. Tus neeg siab yuav rub lawm. Peb tus tub ces cas yog tsis muaj ib pluag siab li nuav ces tawm. Lub siab rub li niam tais mas foob kom ntuj ua ib tas neeg kuj ntshai tsis los li. Tsis los tsis los tsis los nthuav tsis los kuj ntshai niam tais noj li no. Tej hnub mas yuav noj lus, thov koj noj lus koj li haib koj li lais. Yog meb tau lom tau ua tuag lawm tas meb hais li nraim nws tus tas no. Tsam no mas nws khawb qhov ntxa tas nws ho yuav mus xaws khaub ncaws peb tus tub hnav. Nws yuav mus xaws cov teem kiam no peb tus tub na. Ib tug neeg siab dub siab dub tiag tiag, ntseeg Vajtswv li peb cov neeg uas raws li kuv pom lawv ntseeg Vajtswv mas lawv twb tsis kov cov no, tsis kov peb cov ntseeg dab no cov no na. Tab sis tus niam tais nws muaj peev xwm tua tau peb tus tub tuag na, nws tseem mus xaws khawb qhov ntxa faus xwb na, nws tseem mus xaws pam rau peb tus tub xwb na, xaws teem kiam peb tus tub xwb na. Xaws zoo zoo os, tsis lam ua dog ua dig lawm, peb tsis yib ko lawm. Hnub no peb neeg tuag muab peb siab lawm, peb tsis yog li hnub ib tuaj peb ua zoo zoo rau koj ntawd os. Yog mob siab ces twb yog koj tsev xeem Muas mob siab ces koj mob mas, yog nuav kev kas kuv, kuv yog tsev xeem Thoj. Muaj ib tug tsis yog kuv xyaa hais tias yog kuv tus nus tsev xeem Thoj tuaj nrog kuv nyob, qhov twg tsis yog kuv tseem muab, qhov twg tsis loj kuv tseem muab sav. Vim tus yuav los kuv tus ntxhais nthe, kuv tus ntxhais kuv tus vauv los yim tsis zoo li kuv tus tub kuv xyaa, kuv hlub tshaj sav. Koj kheej nam teb hav zoov tid nyim no koj thov kwv thov tij mus, leej twg nyiam pab koj luaj. Rau peb tus tub ruam li khwv nkaus tau mus ntuv tag koj thiaj plag zoov tid xwb los mas. Koj tsis muab tuag nto. Txij no mus ces, txij no mus tuag lawm ces, tsis muaj tus nrov luaj los tsis ces koj thov koj luaj tag tsis no xwb ces koj tus tub qab los mas. Koj siab phem tshaj plaws, thov foom koj ib hnub koj nkees zus ib hnub koj nkees zus ces yuav plaub hau yuav hle ib txo zuj zus mus na. Neeg siab phem zoo li koj na. Tom ntej no tej laus tas tua neeg npaum nroj ntsuab ces mas li pum meb tua neeg npaum nroj ntsuab xwb. Tsis qoob kuv peb tus tub tuaj nrug koj khwv no koj tsis los noj li os. Cov kas fes no los peb tus tub puas zeeg tag. Koj tsis los haus tub lub, tsis los tes tub lub noj. Mus ua daim teb puag tim daim teb kub kub hnyiab tid los ua tau ces nas noog muab noj kom tas mus xwb. Ntau koj tuag caws ceg zoo li peb tus tub. Peb tus tub nrug koj nyob los koj khwv los npaum twg los peb tus tub yuav ua nyob, peb tsis nrug koj nyob mos, peb tsis nrug koj nyob, koj los npaum twg los nws yuav lug nrug koj noj. Luag tej ces luag siab tsis dlub ces ua loj siav dlaaj zeb, ho koj tej ces muab peb tus tub tuag ces daim twg los nqub dlawb paug xwb mas. Yuav lug nrug koj noj zooj zog ib qhov zooj zog moog na. Peb tsis nrug koj nyob qub teb no, yuav lug nrug koj noj. Tsis zoo kuj nrab neeg tuaj tua, nrab dlab tuaj tum na, nrab phub xab tab me zeej tuaj tum kuv na. Cas ib tug tuab neeg cas yuav mus ua lo lub siab dluab lo li ko no. Koj twb yog tsev xeem Muas hab xav, xav yog vis zum yog koj hlub ces twb vis zum li koj tus tub. Txom nyem txaus lawm koj yuav tsaa kom koj tej ntxhais muaj es luag tas ua niam tais txom txom nyem tab sis tus ntxhais yuav ua kom luag qhuas luag, yam paj muag tom tej luag tsis luag. Es koj twb tu ntsuag tsis txaus koj ces rov qab muab koj tus ntxhais ua kiag ntsuag muab peb tus tub ua kiag tuag hab. Mas tib hnub Vajtswv nqus taw xwb. Koj tus ntxhais yuav tuag kaum Vajtswv twb tsis nqus taw, koj hais tias siab zoo Vajtswv li yuav, tsis siab zoo Vajtswv tsis yuav, tus koj yog Vajtswv. Ces ib ntsis mam mus thaij tus ntxhais lub ntsej muag rau nej saib, nej cim zoo zoo tsis txhob mus yuav tus poj niam zoo li no na. Ib ntsis peb mus tom tsev peb mus thaij tus ntxhais lub ntsej muag rau nej saib os. Yog hais tias koj ua yog tias neeg coob npaum li no coob ces lawv yeej tuaj koj tos na. Neeg coob ces coob tuaj li no na. Tus txiv neej yawg twg es niam txiv xyaa hlo mus tus txiv neej yawg los tsis tau pum ib lub pim no ces ntshai li tuaj xauj koj tus ntxhais.